Nasa Dooley agus is níos mar sin Lara Gilbert dan eile hátíh nuair an den sellh láb seáilinn sa Ola Sullivan tá sí mothe an taobhlíne tá sé fachta ag siomh an son ní siomh an son Aisling Reedy 5 second bá second is 5 có inis mar sin inis nó riamh do chunta chóir cai siad scór gháil má heistíon muthe an chluithe a chur ar chóthach tá kick séra có tá 8 second fácathe có tá sí sínta mátá ar an dalamh cai siad an counta a thógant go tappaig é sin dianta có ach é tóca hónáid mí cearta có ag deise có an sa an counta a thógant bhfuil éine có a dhéartach é seo a cheola Harris an trasnáin tá siad a bhad éir an amach an gúil well Gimi de kainter am rovín ar imjóri Peil agus amána ní atá níos mó brú ná sa bheithar na himjóri. Cad bhain teic seo tá anhrú ar ach an méisi abalta an ad álar an geic seo bhí Jenny sé an impressionórne me tá se abalta sin a dhéanú ach beidir go méisi gasar beag rá ada ón gúil. Del na Marinan bí fuair an báid son ó chéanahín. Así builte ar líne chúgvéidir is gá scór an Counson builtice an Counson builte go dasacha ach an Counson is stig sa chean Lord agus an banán séitethe an tam caite agus Crechamórtas idir bhearan dánach na héireann buite ag Kildare agus bhfuil a críthe an chláir briste Mary Holgrain sásta Kildare sásta agus an puinte suúrach beag go báin idir na fórne ar deire well bhí sé tuilte có ar éigen. Well sin é agus bhí siad i gceannas ar ahan rud a bhí ag tarlas sa plé fanne an clíthe ar fád a cad faoin a bheocan a bhí ag an gláir ag Jerry an clí seo níor le siad sios bhí siad sasa gol go siad Jerry an clí seo bhí siad có-acrasa agus bé an bhrón orthú nes na roisiad abal a scór a bháin eile chur ar mór chun an clí sin a chraithint agus a críbhnú ar cóscór. Ionidir go déal ar fad an Chluichas a Harach Comachas an tinine más meile ach nid an na dála níor leor son agus an chluichas a buite chun cuineáin béirí cuin buite Crechamórtas idir bheánach buite ag Kildare agus don Dara báta. An scór déirigh an sa ar farca chrócaí Kildare dó héníoach an chlár dó a den.